Elvis neu fy nghariad? O. Helo, Chloe ydw I, a dwi'n methu byw hebddo Elvis Presley. Rydyn ni ym Mhorthcawl heddiw yn ddathlu y confensiwn Elvis Presley. Mae'r penwythnos llawn hwyl yn ddathlu bywyd Elvis Presley a mae pobl o draws y wlad I gyd yn dod I Mhorthcawl. Yr peth amdano Elvis sydd yn gwneud ef yn mor unigryw yn sicr mae fe yn golygus tu hwnt. Ei lais a'i ffordd oedd e'n symud a oedd e'n gweithio trwy'r llwyfan I gyd. Elvis Presley oedd fy ngrush gyntaf. Dwi'n gwrando i'r cerddoriaeth Elvis o hyd naill ai yn fy nghar i'r ffordd o waith, neu pan ni'n gwneud y rhestru, golchi lan, a'i ostod, Alexa, play Elvis Presley. Mae'r cerddoriaeth Elvis Presley yn hollol timeless, byddai byth yn cael digon. Yr hoff era o Elvis Presley yw pan oedd e'n ifanc, ond fi'n credu diwedd ei yrfa oedd yr peth mwyaf iconic. Fi'n credu pan dwi'n meddwl am Elvis Presley, dyna beth dwi'n feddwl am. Yr peth sy'n dod â fi nôl I Porthcawl pob blwyddyn yw'r dathliad fwy nag unrhyw beth a gweld yr holl amrywiaeth o bobl o draws y wlad yn dod at ei gilydd I ddathlu bywyd Elvis Presley. Elvis neu fy nghariad? O. Mae gen I siaced handmade sut dwi'n gwisgo heddi a brooch bach a'r t-shirt Elvis wrth gwrs. A pryd mae fy ffrindiau I yn mynd I ffwrdd a mynd I Graceland, dwi'n gofyn nhw I ddod â pethau I mi gadw. Enghraifft, mae gen I goeden Nadolig o Elvis a mae gen I ornaments bach a figures I gyd dros yr goeden yna. Cwpl o blynyddoedd yn ôl, oedd parti fy ffrind I, a pob un yn y parti goffred wisgo lan. Felly, yn sicr, oedd fi ythu obvious, oedd Elvis Presley, felly gwisgais I lan head to toe fel Elvis. Wyt ti'n good Elvis impersonation? Ti'n mynd I wneud yna? No, I'm not gonna try. Byddai'n gadael hwnna I bobl proffesiynol. Llawn mlynedd yn ôl I Gaerdydd, a oedd Dean's impersonator o Elvis wedi dod o Las Vegas, felly I gwrdd â fe, o'n i'n VIP, o'n i'n yn ddagre yn sydd blaen, a o'n i'n wrth fy modd. Yn sicr bydd legacy Elvis byth yn marw, yn enwedig os ceiff I blant yn y dyfodol, siŵr bod nhw yn fans enfawr fel ei fam. Ac on that note, Chloe has left the building.